Ssalamu ɛalaykum. Azul, u tarḥabɣ zzay-wem deg ijj n lḥelqa d jdid akid-in Cayma. Mec twaram, di kull lḥelqa ntḥawar a nreqqef imxumbar i zi tɛanan imezdaɣ n temdint n Nnaḍur. Nessiwer x uyar n ṣṣiḥḥa, nessiwer x lxedmet d lhijra, nessiwer x lbiṭala, d waṭas nneɣni. U ya marra awar-nneɣ ad yiri x yebriden. Ad nesteqsa iwdan, min daneɣ ɣa inin x yebriden d lbinya ttaḥtiya bṣifa ɛamma. Ma yaḍan xas, d ma twaran-t deg ijj n lmustawa yestahǧen ad tiri deg ijj n temdint tameqqrant am Nnaḍur. Qqimet akid-neɣ. Tiniḍ x yebriden iǧǧan di temdint n Nnaḍur? Xasen di ḥalat tadahwur. Neggwa maci ntqeddam. Min naḥiya n marché ka, lḥemdu lillah, neggwa di taqeddum. Ɛedren-aneɣ corniche, ɛedren-aneɣ cḥal n ḥwayej, lbuḥayra, marché ka. Maca lmuwaṭinin itestexdem aṭas, wa itestexdem bu ibriden d corniche usari. Testexdem abrid i di yeggwa, ṭumubilat ɛawed, neggwa deg ḥufan ca nuṭṭa, ca qemt ɣa niɣ di ṭaksi, usiɣ ɣer ubrid-nni, ilaq ɛedren-t, ana ḥessiɣ. U mi d-usiɣ azzaɣ wa ɛedren walu, ɣir rriḥt n wefraḍ. Qana ma neɛder, sebbaɣen amamar-nni racilin, aqqa neɛder. Nnisba i yebriden n Nnaḍur, mamec ntwara marra, mamec ntɛana zzay-sen marra, sawa inni yeggwan x iḍan, niɣ ṣḥab ṭunubilat, niɣ imezdaɣ, ntɛana ibriden, yeɛni d lkawarit. Arẓen marra, d iḥufar marra, taɛejjact marra, yeɛni wa daysen min ɣa texzad, nxezzar ina yeǧǧan mes'ulin rxu x lbaladiya d ssuluṭat, mani ǧǧan rxu. Yeɛni iwdan tɛanan zeg yebrid, iḥefrawen, xemni ɛeddren arrugarat-nni ǧǧan-ten amni uɛran, lbudiyut-nni ggin, ca yuɛra, ca iwdan ḍarren s ṭunubilat-nsen. Muhim, ibriden, u xayr dalil, aqam ccariɛ-aya da ɣa nɣa Wlad Brahim, wanita days ɣa ca n 150 mitru, cḥal zeg wami neccin nesɣuyyu ɣer lmes'ulin dinni, ntraɣa-d xas nekda, aq tammu ɣa mesjid n Wlad Brahim, mec twarid da, lmesjid-aya meɛruf s rruwad-nnes, days lmeɛhad, days tasen-d da ttijara, yeɛni tasen-d ljaliya, tasen-d iwdan n Mrič, tasen-d anita, walakin amcan-a yesḥeccam. Neccin ɣa-neɣ da tiḥuna, sselɛet-nneɣ tɛemmar s tɛejjaj. Abrid-a n Wlad Brahim, iǧǧan ra'isi, yezdeq Ibrahim Zida, n Wlad Brahim. Muddat 35 sana zeg wami t-ɛedren ṣḥab ssukkan. U cḥal zziyara i s-d-ikkin, ziyara malakiya, ẓudden da, xezzan di lmunkara, iḥubaḍ. Di ca 10 iḥubaḍ taqriban. Teqsad di lfetra i di tiri unẓam, amec itiri umcan? Amcan aqem d aḥbuḍ itɛemma, xmi d lfayaḍan. Tɣader seg unẓam, amcan itɣima da, tissih n ubrid, tɣima n dawa di lgudrun. Ssih n tmaḍ. Ɛezzu ɣa ɛedren abrid-a, wa, ccrayna xna ɛezzu, taggwa ntawen ɣ zi lxarij, wa dima yesɣekken diya ɛen kulci. Aqcem mcina ɛezzu ɣer abrid, ɣa ɛedren zzenqet-a, ad ɣa ɛedren abrid. Twarid dinni ca n yebriden nneɣni teḥsen zeg umcan-a, niɣ? Xumcina ɛezzu ɣa xumcana. Amcan-a xna ɛezzu ca nneɣni, taxzna ɛezzu nneɣnit. Tzemreḍ ad aneɣ-tiniḍ xarin ux ubrid deg umcan-a wanita? Umcan-a n Wlad Brahim, amcan-a usin-d lmuḥsin, neccin nezdeɣ da aṭas n wami, da tiḥuna, da ttijara. Min d-usin yiwdan, hedmen amcan-a. Ddula wa tbeddi bac win ɣa ixebcen ca n ubrid, ad yeɛder. Fehmed? Neccin mi nessawar nhar-a x ubrid-a bac ad yeɛder. Fehmed? Iwdan da ttijara, da lgaraj, da aṭas n ssukkan i da deg umcan-a. Ibriden-a yessufuɣen ammu, wagi manis ɣa neɛdu. Wagi manis ɣa neɛdu. Craɣ ṭumubilat. Imehrac, cḥal imɣan imehrac, wagi mi d-nessufeɣ. Twarid cek abrid-a, yeɛni qa wa teǧǧi bu ddawr n lmuḥsin, niɣ tegga ddawr n ddula i ɛedren amcan, wagi, mi txeggas ddariba, mi txeggas ddariba. Mi ɣa ddula. Abrid, ixṣa taqdem ddula, neccin neɛder ma neɛder. Twarid wa tegga lwajib-nnes, niɣ? Neccin negga, ddula wa tegga ɛad walu danita, neccin i iggin, lmuḥsin i iggin. Neccin tgrijni ada i lmes'ulin n marché ka, di ɛeddren ḥwayej kamaliyat n Nnaḍur. Neccin nexs ci ḥajet, ad aneɣ-tɛedrem l'asasiyat, ibriden, bnadem walu, ra d rrajilin, ad tessed cuma ma teɛdud, wa tessin. Lic ma kamuwaṭina teɛdid x lḥala-ya di neǧǧa rxu? La, neccin teɛtabar lḥala, nɣej lḥala wa deḥri, yeɛni bac ad tẓad iwdan tehtammen zi ma huwa kamal, ci ḥajet wa teḥtaǧ ca, neccin Neccin كمواطنين, neccin netteḥtaǧa ibriden. Neccin neggwa ɣar lmedrasa, neggwa ɣar aṭṭas n leḥwayej deg ubrid. Yak wa negga bu ɣar corniche, bac ad ssneɣ wa. Corniche wa nesteɛmal ca, txeṣṣ ad tessari, qaɛṭa Allah imucan. Nexs ad aneɣ-tɛedrem ibriden. الله يرحم لكم الوالدين, ɛedrem-aneɣ ibriden. إن شاء الله يا رب. U Nnaḍur ikmer, maci ij lminṭaqa muɛeyyana, Nnaḍur twalit mutadahwir min naḥiya n ibriden. Nnaḍur iɛǧ. Nnaḍur wa ǧi bu iqqim mec tuɣa qbel. Muhim hiya madina. Ad ɛedren ij n lḥajet, ad qeccaren ij n lḥajet. Min beɛd, rxu deg uzɣen ɣan, mi tqeɛɛed xessa, ad ɛedren ad ggen tizeft. Min beɛd ad duren ad ḥfaren ɛawed min xef. Amin tuca uqadus, yatef qadus n waman. Muhim, itsemma abrid iɛǧ بصفة عامة. Nnaḍur, iqlim Nnaḍur ikmer abrid iɛǧ. Wi twarid cek mes'ul بالضبط x manaya waniti? Xu Nnaḍur min dam ɣini, mes'ulin, uma kan ssuq mes'ulin, muhim jjamni wa. Baynin. Baynin, ayenni dam ɣini. Min d asen ɣa tinid madam annahu twarid lmes'ulin baynin, ij n tebrat ad asen-tinid nitni? Tmenniɣ in ca Allah Nnaḍur ad ibedder, ad iwar am tin ddan nneɣni. Cnaw Ṭanja, muhim, aṭas n lmanaṭiq di Nnaḍur ṣebḥen. Walakin Nnaḍur itsemma ij n umcan d aṣebḥan, walakin wi t-ɣa ixedmen wa ǧi bu yamni. Tsemma, umi tḥemmaled lmes'uliya iman-a? Iwa, lbaladiya n Nnaḍur. Mara tas-asen lmizaniya, ɛeddren ibriden marra, jjen illa ibriden, nitni tḥemmlen lmes'uliya. Ma lmizaniya-nni tacan twezzeɛ jar-asen, niɣ الله أعلم, ma tessen. Iwa ixeṣṣ cwiya n linara, cwiya n tfawin, aṭas i s-ixeṣṣen liṣlaḥ n ubrid-a. Aṭas n lmacakil i dayes ixeṣṣ xas bedden. Ddewla wa theggi walu. Danita, neccini i yeggin kulci danita. Neccini muḥsinin i yeggin abrid-a. Min tzemrem ad as-tinim rxu, yeɛni zi lminbar-a waniti, min ɣa tinim i lmes'ulin? Nuzzu ddewla ad tas ad teɛder abrid-a. Ad tbedd deg umcan-a, ad tẓer min da itewqiɛen. Wa tewqiɛ da bu lfewḍa. Ddewla ad tas ad teg plaqat. Intiqabat ar da ɣir tret marrat, nitni tasen tɛebban amcan-a, yeɛni, ḥma tɛedren, la fayda. Wa d ij n lḥajet i ma tewqeɛ. Tret marrat nitni wezznen-t. Wa d ij n lḥajet i ma ggint. Gad lintiqabat nneɣni, ad kumaṣan ɛawed tani, ad asen ad steɛmren, ɛebban, kci, qeɛɛed, ḥma ad ccen lmux i cceɛb. Wa dinni walu. Wa dinni walu, ɣa lxawi. Marra manayni ɣa lxawi dinni. Wa din ra d ij n lḥajet ṣṣeḥ. Laxarin x ibriden di temdint n Nnaḍur. Neccin aqi ccariɛ 69, wa 72, qqin ɣa 69. Aqc ɛedren-t di ssiha, aqc 72 yeɛder, iqqim uzgen. Azgen 72, azgen 69, 69 iqqim ikmer. Tiyawat n waman arẓen ɣa xaman, aman ɣa xaman, ɣa ipusitu. Giɣ jjub di lgaraj, tḥemma xaman s lpumpa ɣa pusitu. Aman wa tiḥmu ɣa azeqqa nican. Aqc cḥal ngi ṭṭalab, ṛebɛa n ccariɛ, tnayen g Liman, tnayen g Landa. Ngi ṭṭalab-nni s ccarika n waman. Mec twarid cek lmes'ulin da tteggin lwajib-nsen x ibriden? Ccarika n waman yesɛedda-yi, yenna-yi ad ɣer isem-is, akken d imezwura. Laḥqa ad yini dossier waqt di lmarci, u lmarci wa sin da, nci xeṣṣ ad txeṣṣem. Nci ddewla wa xeddem ca manaya. Nessasi ṭṭalab, nessasi di lǧamaɛa swa di ɣa Ḥullic. Nessasi di intiḍar n waqt ɣa ccarika n waman. Kennu txellṣem ḍḍariba, ama n waman txellṣem, ma txellṣem ḍḍariba, yenna ɣa iɛder manaya. Mec twarid zeɛma lmes'ulin danitati x ibriden بالضبط, nessawar x ibriden, ggin lwajib-nsen niɣ wa? Ibriden, wagi huwa lwajib, xaqc ɛedren azgen, azgen jjit. Neccin xaqc, neccin xmara tɛejject, tɛemman tɛejject. Mara aman, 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 lmuhim, ddewla wa tgi walu neccin da. Min d asen ɣa tinid nhar-a? Neccin ṭṭalab zzi-sen, ax ggen wad lḥar, tiyawat n waman ɛedren, waxxa ṭṭeblet ad granni, walakin wad lḥar ixeṣṣ ad yili zi ṭṭaf ṭṭaf, tiyawat n waman ixeṣṣ ad yili jdid, ɣa la pression n waman. Aman ɣas wala pression. Nec ssiman tinu ɣari aman, tɛemmax jjub, tgiɣ lpumpa, ɣa pusitu xezqa, si hekka d waman, aman cwiya cwiya. Mec twarid cek ibriden-a, yeɛni, di lmustawa n ij n temdint tameqqrant, acnaw tamdint n Nnaḍur niɣ lla? لا، بالنسبة لمدينة الناظور كمدينة، يعني، على باب أوروبا، يعني ccuha ibriden i ɣaneɣ da. Yeɛni xeṣṣ-aneɣ ibriden di lmustawa n madinat Nnaḍur d ahl Nnaḍur. Yeɛni manaya, tusiɛa deg ibriden, ad xẓan, iwǧan mes'ulin, ad xẓan deg ibriden-a, yeǧǧa-d ntɛana, iwdan tɛanan, u mani srusan iwdan ɛawd ṭunubilat, yeɛni matalan, lḥesran di ṭṭuruqat, di iwdan, yeɛni circulation, fehmed? Matalan, amuc ɣa da ɣa Wlad Mimun, ɣa mani ǧǧan tijara rin, ibriden marra ḥfan. Mani ma, zeɛma, mani ma ibriden, wa da bu ca n lḥajet tesfarraḥ. Ntcekkar-ic s waṭṭas n ssiti ma diri. Ntcekkar Naḍur Siti aṭṭas x telbiyat winat ddeɛwa i tus-d ɣaneɣ da ɣa Wlad Brahim. Ntmenna zi ssuluṭat ad aneɣ-ɛedren abrid-a ɣa Wlad Brahim qber i Remḍan, in ca Llah, lianna ttasen-d iwdan tẓaǧǧan da bikatafa. Lmesjid mechur danita. Cukran aṭṭas.